Já, eins og ég segi, ég heiti Ína Dögg Eyþórsdóttir og starfa á Matskrifstofu Háskóla Íslands. Og ég ætla aðeins að kynna fyrir ykkur raunfærnimat á háskólastigi og hvað felst í því og hver staðan bæði hér á landi og aðeins í nágrannalöndunum. Ég ætla aðeins að fara við hverju eru helstu áskorunnar og svo hvað liggur fyrir núna næstunni. En aðeins frá mér og Matskrifstofunni. Við sem sagt erum Matskrifstofa Háskóla Íslands og sinnum einni hlutverki Enik Narik upplýsingaskrifstofu fyrir Ísland. Við sjáum sem sagt akademískt mat á erlendum prófum fyrir háskólana alla, stofnanir, einstaklinga fyrirtæki og bara alla aðra sem þurfa að fá mat á erlendu námi. Auk þess sem við veitum upplýsingar íslenska menntakerfið. Og við störfum samkvæmt Lissabon samning. Þetta er linkin á heimasíðun okkar þarna ef einhver hefur áhuga á að skoða þetta nánar. En að raunfærnimati. Raunfærnimat er sem sagt skipulagt ferli, það sem lagt mat á alla þá reynslu og þekkingu sem einstaklingur býr yfir. Og þetta mat getur byggt á starfsreynslu, félagsstörfum, lífsreynslu, frístundanámi, starfsnámi, skólagöngu, þetta getur verið bara hvaða sem er. Og þetta raunfærnimat fer fram á 5 þrepum. Fyrsta þrepið er upplýsingagjöf, þar sem að upplýsingaflæði til umsækjandans raunfærni mat og hvaða felst í því og hvaða möguleika við komum á, er þess að veitum góðar upplýsingar. Næsta skref er skráning, þar sem að umsækjandi skráir færni sína með aðstoð ráðgjafa og í þessu skref er mikilvægt að ráðgjafinn hafi gátlista fyrir öll þau sem á að meta til að bera saman við hæfni viðmið hvers fags. Í þriða þrepinu fer fram greining og það er við í oftu flestum til ykkur viðtalið fagaðila til að kanna raunfærnina. Fjórða þrepið er staðfesting og það er þegar það liggur fyrir hvað er mögulegt að meta, þá þarf að staðfesta viðkomandi hafi raun þessa færni, til dæmis með samtölum, verkefnum, ritgerðum, raundæmum, þar mögulega til raundalýsum þarna. Og að lokum er það mat og viðurkenning á raunfærni og þá er niðurstaða raunfærni matsins skjalfest og vottuð af fræðsluaðalunum og skráð í gagnagrunn viðkomandi menntastofnunar. Og af hverju er þetta raunfærnimat? Það er komin tilmæli frá Evrópusambandinu um að öll lönd Evrópusambandsins innleiðir raunfærnimat á öllum skólastigum fyrir árslok 2018. Það var fyrir 2 árum. Þannig að við erum að reyna. Svo er það þarfir samfélagsins. Það eru ákveðnar faggreinar samfélagsins sem hafa mikla þörf fyrir að hækka menntunarstigið innan sinnar faggreinar og raunfærnimati getur stuðlað aukinn þáttöku í símenntun og ýtt við fólki að hefja nám. Auk þess sem það getur líka stuðlað fjölbreyttari nemendahóp í faginu. Raunfærnimati líka leið fyrir innstaklingin til að hann fái tækifæri að fá þekkingu sín og færni sem hann hefur þegar öðlast utan hefðbundi skólakerfis metna inn í formlegt nám. Og þar að ég gera þetta líka sparnaðar á tíma og fyrir bæði fyrir innstaklingin og samfélagið. Það sem innstaklingur þarf ekki að setjast á skólabekk til að læra aftur það sem hann nú þegar kann. En ef við snúum okkur að raunfærnimat á háskólastigi þá er það í, má segja að þetta séu svona 2 hlutar. Annars verða raunfærnimat til inngöngu í háskóla og svo er það raunfærnimat til styttinganáms á háskólastigi. Ef við byrjum á að skoða eins raunfærnimat til inngöngu, raunfærnimat til inngöngu í háskóla er alls ekki að sama og veita undanþáur frá almennum inntökuskilyrðum. Í undanþáunum þá er verið að skoða hversu margar einingar fólk hefur lokið í framhaldsskólastiginu og starfsreynslu þess, en það er ekki verið að meta raunverulega færni. Raunfærnimat er skilgreint ferli í 5 þrepum og það sem formlegt mat er lagt á færni hvers einstaklings og niðurstaðan er skjalfest og skráð, það eru veittar einingar fyrir þessa færni. Háskólastigi veitir ekki einingar á framhaldsskólastigi og ef einn háskóli raunfærni metur einstakling til inngöngu í háskóla er alls ekkert víst að aðrir háskólar tækið að gild, hvað þá erlendir háskólar. Það er rosalega mikilvægt að það sé tryggt að niðurstaða raunfærnimat sé ávallt skráð og veiti einingar í almenna skólakerfinu. Og því tel ég að mat á hæfni á framhaldsskólastigi eigi heima hjá framhaldsskólastiginu sem getur skráð þær einingar. Það er aftur á móti hægt að raunfærni meta ákveðna námsleiðir til inngöngu í sérstök háskólanám.
Sem dæmi þá kom upp krafa í Írlandi að flugmenn væru með háskólanám, ákveðnir flugmenn væru með háskólanám. Írar fóru í það að raunfærni meta háskólanám, flugnám við ákveðin skóla, stærsta skólan þar, þar sem allt námi var raunfærni metið. Þannig að fólk sem útskrifast þaðan getur hafið námi í ákveðinu háskólanámi og fengið hluta af náminu til ECTS-eininga og uppfyllir inntöku skilyrði í háskólanum. En þannig er búið ákveða raunfærni meta ákveðið nám. Það auk þess að þetta setja sérstök inntöku skilyrði í ákveðinu námsliði, til dæmis fagháskólanám. Þá var þetta vera með sértæk inntöku skilyrði sem byggja þá bæði á bæði staði hver raunveruleg færni einstællingsins og koma þannig í veg fyrir að viðkomandi þurfa að sækja sér nám í efni sem hann nú þegar kann og hefur hæfni í. Það verið að skoða reynslu þekking og hæfni nemenda og meta þær til ECTS eininga. Og þetta raunfærni mat myndi þá veita ECTS eininga sem eru skráðar í gagnagrunn viðkomandi háskóla sem myndi þá vera gildar í öllu háskólaumhverfinu og einni erlendis. Þetta alls ekki gjaldfelling náms á nokkurn hátt því það verið að kanna raunverulega hæfni hvers einstaklings miða við hæfni viðmið sem sett í náminu. Staðan í Evrópu svo að það eru mjög mörg lönd að innleiða þetta og þetta komið í lög hjá mörgum nágrannalöndum. Írar og Finnar eru mjög langt komnir. Til dæmis allt nám hjá Írum skráðin og hæfniramma menntun. Og það alveg sama hvort að fyrirtæki sem að Eimskip ætla að bjóða upp á nám fyrir starfsmennina sína. Þá þyrfti það að vera skráð inn í hæfniramann og með skýr hæfni viðmið. Og þetta auðveldar að sjálfsögðu raunfærni mat þegar vera að meta óhefbundna menntun sem utan almenna menntakerfisins. Staðan á Íslandi svo að það hefur verið lítið raunfærni mat á háskólastíu á Íslandi. En það mjög mikil reynsla komin í starfsgreinum og framhaldsskólastíginu sem þetta að byggja á. Það hefur verið svolítið undan þá frá inntökuskilyrðum en það ekki það sama á raunfærni mat því það byggir ekki á þessum 5 þrepum. En núna stendur yfir tilraunaverkefni hjá Listaháskólanum. Þar verið að vinna að raunfærni mati sem sniðið að þörfum kennara í tónlistaskólum. Þetta hugsa fyrir einstaklinga sem eru með mjög mikla menntun og færni á sínu hljóðfæri eða söng en hafa litlað enga formlega menntun í kennslufræðum. Kennsluréttindanám í hljóðfærileik og söng eins og á bakkalárstigi og það því verið að raunfærni meta til styttingar á því námi. Og það verið mjög spennandi að fylgjast með þessu verkefni hjá þeim. Staðan hérna á Háskóla Íslands svo að það að fara að hefjast tilraunaverkefni á menntavísindasviði. Vonandi núna fyrir áramót en annars þá á að hefja þetta núna í vetur og þá að bjóða hóp af núverandi nemendum í leikskólakennarafræðum upp á að taka þátt í tilraunahópi þar sem boðið verður upp á raunfærni mat í ákveðnum fögum til styttingar náms. Þá enn eftir að skilgreina skilur þetta þáttöku og þetta á byrjunarstigi en þetta fer á stað núna í vetur. Ef við skoðum aðeins svona helstu áskoranir. Áskorunum sem snúa að sérstaklega skráning og viðurkenning á raunfærni matinu. Það rosalega mikilvægt að niðurstaða raunfærni mat sem sé skráð og það sé veittar einingar fyrir þetta. Það sé að tryggja að öll sú vinna sem fer í raunfærni mati bæði hjá matsaðilum og hjá umsækjendum verði viðurkennt við alla háskóla, líka erlendis. Það mikilvægt að tengja allt nám og matið við hæfnirammanum íslenska menntum. Hæfni við með námskeiðana verða að vera skýr til þess að sé mögulegt fyrir matsaðaluna að meta fyrsta leik hverjir eiga erindi raunfærni mat og hvaða hæfni við með viðkomandi þarf að hafa náð til að geta uppfyllt skilyrði. Traust og gagnsæi svakalega mikilvægt. Það verða allir að vera mjög upplýstir og ferli þarf að vera mjög skýrt og augljóst. Og svo kemur að þjálfun starfsfólks, það þarf að þjálfa ráðgjafa og matsaðila og kennara í raunfærni mati. Og það þarf að útluta fjármagn í verkefni, svo tækifæri gefist að sinna því af einhverju alvöru. Því þetta tekur tíma og peninga.
Í dag raunfærnimatið að mestu leyti bundið við starfsgreinar í framhaldsskólunum en vonir standa til að, að það verði hægt að þróa raunfærnimatið enn frekar svo verði hægt að raunfærnimeta til stúdentsprófs og þar með til inngöngu í háskóla. Það að sjálfsögðu ekki víst að raunfærnimat henti á öllum námsleiðum háskólastigsins og staðreyndin svo að það mun auðveldara að beita raunfærnimatið þar sem hæfniviðmiðin eru áþreifanleg líkt og í fagnámi og faghásskólanámi en með áframhaldandi þróun og tilraunaverkefnum þá standa vonir til að eftir nokkur ár verður raunfærnimat í boði í mörgum deildum hjá öllum háskólum Íslands. Nú bara, já,